Batang berita, Inisiatif Tiga Segi nyungkak pemansang orang gawa Sarawak. Perintah Sarawak ngemerat ekonomi baru. Kuching Music Festival richah. Sama ngalih hari, sereta meri tabi basa nuju semua, aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Inisiatif Tiga Segi ke mungkur kerejasama perintah, raban pengaji enggau orang ngawa nyadi batang pekara ngemujurka pemansang orang gawa enggau ekonomi nengeri Sarawak. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pengering tiga pekara nya deka nentuka pemansang sebela sereta puh di negeri tu. Kalau tiga segi tu betul, majulah negara kita dan negeri kita. Sebab ianya mesti ada konektiviti entara tiga. Pekerja, majikan dan kerajaan bekerja dalam satu tim macam ngap sayur. Dan semangat ngap sayur tu lah yang harus mengangkatkan pembangunan yang ada di negeri Sarawak. Iya bejaku munyi nya serimbai pengerami nyambut Hari Orang Gawa Rengat Sarawak di Kuching ditu hari Minggu tu tadi. Iya mega madah Sarawak ngembuan pengelebih ba Sistem Undang-Undang Orang Gawa, SLO, ti ditumbuh asil ari Sepengkat Malaysia 1963 kelimpah Akta Kereja ba Rengat Perintah Besai. Kadang-kadang butiran undang-undang ini hendaklah kita teliti dengan baik. Lebih lagi Sarawak Labour Law kena kita mesti mempertahankan hak pekerja Sarawak di bawah Sarawak Labour Law. Kalau kita serah tiada, mungkin ada hak kita terhakis. Ba aum media nangkan nya, iya madah pengawa minta permit kereja orang gawa menua bukai di Sarawak udah dilengkaska agi nengah sistem Unit Ngatur Imigresen enggau Orang Gawa seriris enggau pengawa ngena teknologi digital enggau data ejensi perintah. Dan tenaga luar ini hendaklah kita proses secara digital dan kita Kerajaan Sarawak telah mewujudkan apa disebut sebagai ilmu dan supaya application for work permit selalunya lebih kurang 190 hari sampai 8 bulan. Sekali ini kita turunkan kepada 60 bulan, 60 hari dan kita nak turunkan lagi sampai 30. Bermakna that data is shared by all agencies through one platform dan dapat diluluskan dengan sebaik mungkin. Ba pekara bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari madah, Perintah Sarawak diatu ngemeratka pengawa ngemeran ekonomi baru bepelasarka teknologi, pengelandik enggau produktiviti seriris enggau tuju pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Ku iya, tu mungkur sektor strategik baka kuasa ulih dikena baru, ekonomi digital enggau napi ubah klimet global ti mai ubah ngagai landskap ekonomi dunya. Mau tak mau kita mencari hala tuju yang betul. Sebab itu kita berkendakkan latihan dan juga kepakaran, kepakaran dari sudut disiplin teknikal. Tadi saudara Zaidi mengatakan skill and upskilling. Ekonomi kini tu asyik bergantung dengan book dibaca kami mari di sekolah. Kelimpah ari nya ku iya, ba jeman teknologi moden nyengkaum pengawa ngena Artificial Intelligence AI, orang gawa agi nyadi pemuan pemujur pengawa tang begunaka pengelandik sereta lebih agi teknikal. Iya mega madah Sarawak enggai tepekul ba ekonomi ungkus besai lalu asil mimit tang deka bekenaka teknologi ti ulih nambah produktiviti sereta mimit agi ungkus ba semua sektor. Jangan kita ekonomi kos kita tinggi, produktiviti kita rendah. Nya mesti ekonomi tinggi high cost kan, never mind high cost as long as nya efficient, there is a saving because of using technology. Dah ada saving, gaji besar saya dah hal. Asalkan produktivitinya sama level. Panggung Udara Kuching richah enggau penatai beribu iku mensia mayuh ngulu Kuching Music Festival 2025. Pengerami nya bela digulu Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah kelai sukung nya ngagai pemansang industri enggau seni pemerindang nengeri tu. Pengerami dua hari nya berengkah ari 17 Mei tu tadi diperindang bala artis tebilang menua tu. Bela datai maya nya Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh, Datuk Sri Nancy Shukri, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta pemesai ke bukai. Aum Kaunsil Kereja Besai Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, bagi taun 2025 ngagai 2028 mandangka Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah dichiri nyadi Tuai Pemadah PBB. Iya enggau nya beterima kasih lebih agi ngagai Premier Sarawak ke mega Yang di-Pertua PBB, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ti agi ngandalka iya megai pengawa besai ba parti nya. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan tinggi-tinggi terima kasih lah kepada Yang Amat Berhormat Premier dan juga Presiden Parti PBB Sarawak kerana telah melantik saya menjadi Ketua Penerangan ataupun Publicity Chief untuk parti. Ini menunjukkan kepercayaan yang mungkin masih ada untuk saya bersama-sama dalam MKT ataupun Supreme Council Party. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media sepengudah aum MKT ti betuai ke Datuk Petinggi Abang Zohari ba Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK lemai hari 6. Iya enggau nya bela madah ke diri deka gawa bebendar agi ungkup pemujur PBB. Ku iya, tanggung pengawa iya agi baka sebedau maya agi nyadi mandal Yang di-Pertua PBB ti mansutka penerang ari parti nya. Sebagai ketua publicity ataupun ketua penerangan, saya rasa ia akan lebih juga menyuruh saya akan berhubung rapat dengan Setiausaha Agung dan juga Presiden Parti agar apa-apa kenyataan yang dikeluarkan itu tidak berbentuk terlalu peribadi tapi lebih menjurus kepada apa yang dikehendakkan oleh parti sebagai ketua penerangan. Ya. Okey. Festival Gastronomi Sarawak Nyamai 2025 nyadi pelasar dikena nyukung juluk ati Sarawak deka nyadi menua dagang temuai gadung manggai taun 2030. Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Mensia Mayuh, Datuk Sri Nancy Shukri madah pemujur ngatur pengerami rengat ketiganya ukai semina dipeda ari pemujur tang bela ngelai pengeransing mandang pengelandik ti disaup sektor dagang temuai menua tu empu. We don't want to see just the same people, especially just food alone. But we also need to bring more of those who are from the other industries to also help, maybe in terms of because we need to also take care of the environment. We can see the creativity through the use of some of the raw materials, the bamboo, or any other green materials that we can use. Iya bejaku munyi nya ba Aum Media Festival Gastronomi Sarawak Nyamai di Kuching hari 6 tu tadi. Kelimpah hari nya, iya mega madahka pemesai guna nambah pemayuh sektor ti ulih mai penguntung. Kelimpah hari nya, Datuk Sri Nancy madah dagang temuai patut disungkak ari kerjasama semua ti bela besaup ngenataika penemu baru sereta ngemansangka produk menua tu empu. Festival Gastronomi Sarawak Nyamai 2025 siti ari inisiatif perintah negeri mandangka pemanah gastronomi Sarawak. Ti kaya enggau daya idup, rampa menua sereta inovasyen ti bela seriris enggau tuju Pelin Pemansang Meruan Sarawak 2030. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Rina Banci. Sebedau ngujungka berita, aram kita sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ungkup berita pemar baru di Sarawak. Dikena ngujungka Buletin Ukas Iban, kitai meda pengerichah Kuching Music Festival 2025 di Kuching lemai hari Minggu tu tadi. Ukas #SaluranInformasiRakyat.